Kartik Poti Molsom. Chel ma rohonai bila. Do, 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 do. Gunda manmani bahai wngkha. Belai khe khakchang ha, khatung ha, tamoni hinmale o ani nukhungo rang puisa kwrwi jorao ang gunda paiwi swngwi thumaya. Ani bwsarok gunda ai thampui warjagwi ma thubaijao. Boni bagwi bubagrano belai khe hambai. O social media ni through theke ang khulumung tei hambai rwo. Nwng bo bisi ni wngkha? Ang Khumpulung bisi ni wngwi tini oro chini zonal ni sir bai, chini chairman sir bai ringjagwi ang gunda mankha, khatungkha. Nini bumung khe tamo? Ani bumung Gorango Jamatia. Khupilong bisini bwswk jona mankha? Chini oroni prai 17-18 ta. Mohai. Puila o jotono no kha kaham yapharo. Chwng tini chini TTADC, chini Tipra Motha sorkar phaimani yagulo, chwng bibinno chini rinai, ritrak, khutung, kombol, gunda bakha. Omo haino chwng tini haino chini TTADC Tipra Motha sorkarni chaitokmung tei chini Killa sub zonal ni chaitokmung bai chwng tini haino chini chaita bisi, Khupilong, Athrobla, Jolema, Bagma. O chaita bisino twi chwng beneficiary, kisu beneficiary no chwng gunda rwlaikha. O gunda rwthani bo ani loge tongo chini Rayani, chini Killani sub zonal ni chairman borok nang chini sir Kirti Singh sir ani loge tongo, tei bo oro jaga chini Tipra Mothani warriors rok jotono tongo. Chwng oro tini emono sanai, chwng hoito chini manwi bwsate phano wngmano, kintu chwng borok bai je, borokno je hajakmani, bubagra je dagimani, bubagra je borok bai kwthamani, omono twiwino chwng bwskango teibo kaha khe borok bai agogani bangwi, tasare chini Greater Tipraland no teibo kwrak khaiyani bangwi, chwng tini hahaino chini TTADC ni wngwi chwng gunda tini baglaikha, prai 68, chwng tini oro jaga beneficiary no gunda rojakkha. Bwskango teibo haino chini bibinno babe chini TTADC sorkarni bisingtwi chaitokmung bai bibinno babe chwng chini jara kwrwi tongnai, bekar tongnai borokno bibinno babe rowani chaitogwi tongo TTADC ni haphangtwi. Haini bangwino phaidi takhukrok bukhukrok o tinini social media ni bisingtwi ang aswkno koyani muchugo block president hisabe. Chwng tabok jotono thansa ma tonglainai, bubagrani loge ma tonglainai. O thansa o tongkha hwnkhe chini Greater Tipraland oboisoi manai tei besi chaliya. O Greater Tipraland makha hwnkhe chwng gunda ba tabo chini je main chini je constitution ni chini solution chini je sangbidhanik odhikar chwng Greater Tipraland bo daitino manai. Haini bangwi takhuro bukhuro phaibaidi jotono baksa khaiwi bwskangni je chini choba, chini choba o jotono pal baksa khe yapri rwlainai. Hai hwnwi no chini ni chwng panda gunda bagmani bwsate pandani bisingtwi phano koboknai. Chwng tini bakha oro chini oro Jolema bisi, Bagma bisi, Athrobla bisi tei Khupulung bisi, chaita bisi no twi total 68 beneficiary chwng tini gunda rwjakha. Hwnkhe sir, Delhi abhijan ni bagwi le tiyar rok Killa bagmani bomo hai? Belai no kaham proshno khaikha. Chwng ready tongo chini Killa ni wngwi. Thangnai to kwbangma no thik tongo, kintu Delhi to onek hachal tongani chamani onek rang puisa ni bepar, thujaknai ni somoisa, gari gura ni somoisa hai hwnwi chwng taklai 2 tarik, December 2 tarik o chini Killa ni wngwi chwng 40 jona moton Delhi o participate khainai chini bubagrani Greater Tipraland mani bangwi kwrak khaiyani bangwi daitino mawani bangwi chwng thangnai chini Killa Bagma block ni wngwi. Hambai.